Mĩthenya 16 ya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ yĩthela kwĩ ũmũnthĩ, ene nthĩ nĩmendeka kũkũna livoti ila makwata maũnyamao ma kĩmĩvaĩ na kweka ũmakilĩĩlya maiweta syĩko ita syĩthĩĩtwe syĩvithwa. Vala kwĩ ũmũnthĩ makundi atatũ mate ma kĩsilikalĩ, yĩvo ya Sitiri Dada, Doors of Hope na ĩla ya Shofco, matongoesye ĩseso ya kũvingũa kĩsese kĩ mwanya kĩsesenĩ kya volisi kya Athi River kũtetheesya ene nthĩ kũkũna livoti sya syĩko ii. Meshack David nũkũelesya. Wĩ mũthenya wa mũthya wa mĩthenya 16 ya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ, ene nthĩ nĩmakũlw'a kwĩyumĩlasya kũkũna livoti ila manyamaaw'a. Kĩsese kĩ mwanya kĩivingũwe kĩsesenĩ kya volisi kya Athi River kũtetheesya ene nthĩ kũkũna livoti, vala kĩkethĩawa na maovisa ma volisi makonetye maũndũ ma kĩmĩvaĩ. Gender based is not as good as it is being talked about. The word is so good, but the action taken to somebody, iwe ina traumatize for a long time. Now, if somebody is not well managed, and on board, I think these people also need psychologists and counselors, because after that, this thing goes away long to an individual, even to the older age. Haimtoki. So we also need counselors to counsel these people after this action. Ĩseso yĩla yĩtongoew'e nĩ makundi atatũ mate ma kĩsilikalĩ, ĩvo Sitiri Dada, Doors of Hope na Shofco. Aneeni kĩvathũkany'o nĩmaelesya ũndũ syĩko sya kũnyamaaw'a kĩmĩvaĩ syĩthĩĩtwe iivithanw'a, kana ala manyamaaw'a kũlea kũkwata haki nũndũ maimanyaa kũla maĩlĩte kũlivoti. Aũme maiwetwa ta methĩĩtwe mainyamaaw'a makilĩtye, o na ĩngĩ kũvũwa na kũvukw'a na amũka, na nũndũ wa kũkĩa mailea kũkũna livoti, no kana haki ĩkwatĩkane. In Athi River, in Kenya, I've gone and reported. Not because, si ati watu hawataki usaidizi, but the process sometimes feels confusing. Sometimes the process feels unsafe, and sometimes also it feels too public. Ĩla mwĩĩtu wanyamaaw'a kĩ-mwĩĩ kana kũvukw'a aikũlw'a kũvika kĩsesenĩ kya volisi kũkũna livoti na kũvika sivitalĩ athĩnĩkĩwe kethĩwa ve vata. Ala mavukw'a maikũlw'a kwĩka ũu nthĩnĩ wa masaa 72 ĩtina wa kĩko kĩĩ kwĩkĩka nĩ kana kũseseea ũkũsĩ. Mũvĩa wa volisi ũyũathana kũthũkũma vamwe na ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kĩmĩvaĩ kũkitana na syĩko ii. Tunasema hivi, report to the police station, akitoka hapo ataenda hospitali, si ndio? Na before evidence ifanye nini? Iishe, that is within 72 hours. Na hapaswi kubadilisha nguo ambazo alikuwa amefanya nini? Amevaa, si ndio? Na kitu ingine, tunafanya hivi, wakati kwa cases ambazo zinahusiana na defilement, kama Shofco, tunapeana legal aid for free. Tuko na kesi ambazo zinaendelea kotini na we are partnering with a law firm ambayo inaitwa The Cradle, ambao wana represent watoto kotini for free. Kĩsese kĩĩ kyavingũwa kĩkethĩa kĩ kĩvingũe masaa 24, vala vena kĩtanda kya kũthyũmũa kwa ala mavika vo ũtukũ kũkũna livoti. Wĩkwatyo wa makundi aa wĩ kana ekali ma Mavoko makavikaa vaa kũkũna livoti kũtetheesya kũmina syĩko ii. Tavya ene nthĩ ma kũũ Athi River kana wethwa wĩna kesi ya GBV, kana vaa vena space nzeo ũtonya kũka, ũkoka kũelesya asikalĩ maitũ ma vaa, and then no ũkwate mwanya pia, in case ũkavũwa ũtukũ kana ũkaa ũtukũ, wĩna ĩkoani ya gender, no ũke ũkakwata mwanya wa kũthyũmũa, and then ũnĩ wake kwakya, ũikwata mwanya wa kũthi kotinĩ kana ĩkoani yaku ĩtaendeea. Sia kana wa report, ĩtha wĩna assurance ya kana hatua nĩkwoswa, tũtetheanĩsye na OCS na maovisa ma polisi vaa Athi River, hatua nĩkwoswa na at least haki ĩitendeka. Mũno mũno twĩthuthya ona andũ onthe mĩtandaonĩ kĩla vandũ, wĩsethĩa mekala na mũuo na maikaposti syĩndũ ila siũthulumu haki sya andũ ala angĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Meshack Nzei wa David.